Bonjour, je suis votre professeur de français. Dans cette 6e unité, je vais maintenant vous parler des adjectifs de couleur. Les adjectifs de couleur, en règle générale, s'accordent en nombre et en genre avec le nom qu'ils accompagnent. Voyons des exemples. Nous dirons un papillon bleu. Papillon est un substantif masculin singulier. Autre exemple avec un substantif féminin singulier, une lettre bleue. Lettre ici est bien un substantif féminin singulier. Donc à l'adjectif de couleur bleu, nous ajouterons la marque du féminin E. Autre exemple, maintenant avec un substantif masculin pluriel. Deux papillons bleus. Papillon est bien ici masculin pluriel. Nous ajouterons donc un S, marque du pluriel, à l'adjectif de couleur bleu. Le S final ne se prononce pas. Maintenant, l'adjectif de couleur qui accompagne un substantif féminin pluriel, un exemple, deux lettres bleues, lettre ici est le substantif féminin pluriel, nous ajouterons donc à la fin de l'adjectif de couleur bleu, ES, la marque du féminin pluriel. Cela est pour la règle générale. Mais attention, il existe des exceptions, de nombreuses exceptions. Par exemple, pour les adjectifs de couleur qui sont formés à partir d'un nom, eh bien ces adjectifs de couleur formés à partir d'un nom sont invariables, c'est-à-dire que leur orthographe ne se modifie pas et ils ne s'accordent ni en genre ni en nombre avec le substantif qu'ils accompagnent. Nous aurons par exemple orange, framboise, marron, noisette, abricot, olive, rubis, émeraude, saphir, grenat, jade, rubis, émeraude, saphir. Ces adjectifs de couleur construits sur un nom ne s'accordent pas avec le substantif qui les accompagne. On dit qu'ils sont invariables. Nous avons aussi les adjectifs de couleur qui sont construits sur des mots d'origine étrangère. Ces adjectifs de couleur resteront également invariables. Par exemple, l'adjectif de couleur kaki, qui est d'origine indienne, cet adjectif de couleur ne s'accordera ni en genre ni en nombre avec le substantif qui l'accompagnera. Il est invariable. Autre exemple, auburn. Auburn est un adjectif de couleur d'origine anglaise, lui aussi reste invariable. Autre exception, troisième exception, les adjectifs de couleur que l'on dit composés, c'est-à-dire qu'ils sont composés de deux mots. Et entre chaque mot, on glisse un tiret. Par exemple, bleu clair, vert foncé, bleu marine, rouge cerise ou encore bleu vert. Ces adjectifs de couleur composés ne s'accorderont pas non plus avec le substantif qui les accompagne. Ils sont invariables. Enfin, deux dernières exceptions sur la règle des accords des adjectifs de couleur. Les adjectifs de couleur composés de deux adjectifs reliés par la conjonction « et » seront invariables.
un exemple, une chemise vert blanc et bleu. Les adjectifs de couleur ici resteront tous invariables. Voilà pour cette explication sur les règles des accords des adjectifs de couleur. Je vous remercie beaucoup de votre attention et on se retrouve très bientôt. Au revoir.